was just a girl. We're like diamonds in the sky. Convicted child killer Kathleen Folbig have lodged. Folbig is serving a 40-year sentence over the deaths of her 4 children. An inquiry into the conviction of Australia's worst female serial killer, Kathleen Folbig. You can't do that. They just lost their son. You can't take their baby. You know, what's happened in this family? I went to the trial. It was 7.5 weeks of emotionally wrenching evidence. She was dubbed Australia's worst female serial killer, convicted over the deaths of her 4 children. To the case of Kathleen Folbig, found guilty of... This is tragic. Not only has a woman lost her 4 children, but she has been labelled Australia's most hated woman, Australia's worst female serial killer. It's horrible to look at the media and see the titles of Australia's worst serial killer, child killer. Ini bukanlah berita biasa, namun benar-benar kisah nyata tentang seorang wanita yang dijuluki sebagai pembunuh berantai wanita terburuk di Australia, yang dipenjara selama puluhan tahun karena telah mengakhiri hidup semua anak yang masih balita yang merupakan darah dagingnya sendiri. Dan kasus ini memakan biaya penyelidikan sekitar $7 juta. Namun di balik semua itu, ada kisah yang menyayat hati, yang kemudian sebagian besar orang menyebutnya sebagai wanita malang. Sehingga 90-an di seluruh dunia dan para pengusaha berjuang mendukungnya, termasuk sahabat setianya, tetapi tidak bagi suaminya. Lalu, apa yang sebenarnya terjadi? Ikutilah kisah nyata ini yang akan kita kupas lebih dalam lagi dalam tayangan dokumenter Kasus K Channel. Selengkapnya sesaat lagi hanya di YouTube K Channel, membuka jendela dunia. Sebelum cobaan berat dan kebencian masyarakat terhadap seorang wanita berusia 36 tahun ini, kehidupannya mencerminkan kehidupan seorang ibu rumah tangga yang baik dan ibu yang baik yang merawat buah hatinya. Namun, pada 1 Maret 1999, Laura, bayi cantik yang sehat ini yang berusia 18 bulan, tiba-tiba tak lagi bernafas. Ambulance emergency. I need an ambulance. My baby's not breathing. Okay, and how old's your baby? 20 months old. Can you just hold a minute? I'm trying to do CPR. 20 months old. I'm not getting any heartbeat or anything. Okay, do you know why this is? I've had 3 tests already. Pardon? I've had 3 go already. And your name? It's Kathy. Setelah ambulan membawanya ke rumah sakit dan memeriksanya, bayi Laura dinyatakan meninggal dunia. Pada awalnya kematian bayi Laura dipastikan akibat infeksi virus yang telah menyebabkan peradangan pada otot jantung. Namun otopsi selanjutnya menyatakan bahwa kematian Laura tidak dapat dipastikan. Lalu dokter otopsi menemukan bahwa 3 bayi Kathleen sebelumnya mengalami hal yang sama, kematian bayi mendadak yang kemudian dilaporkan pada polisi dengan keyakinan bahwa mati lemas kemungkinan penyebab kematian mereka. Hal yang sama juga dilakukan oleh suaminya, Craig. Ia melaporkan pada polisi karena ia mencurigai bahwa kemungkinan istrinya terlibat atas 4 kematian mendadak bayi mereka yang tidak dapat dijelaskan penyebab kematiannya. Berdasarkan hal tersebut, Kepolisian New South Wales memulai penyelidikan pembunuhan ke-4 anak tersebut dengan keyakinan bahwa kemungkinan Kathleen bertanggung jawab atas kematian mereka, karena Kathleen adalah satu-satunya orang yang selalu berada di dekat semua bayi-bayinya ketika mereka ditemukan dalam keadaan meninggal. Dan dalam setiap kasusnya,
sang suami sedang bekerja atau sedang tidur. Selama penyelidikan, jurnal dan buku harian Kathleen diambil oleh polisi, yang kemudian isi dan buku harian itu menjadi bukti pengakuan yang memberatkannya. Dan akhirnya pada tanggal 19 April 2001, Kathleen ditangkap dan didakwa atas pembunuhan keempat buah hatinya. Dan sejak saat itu, ia menjadi sasaran kebencian masyarakat yang menyebutnya sebagai pembunuh wanita terburuk di Australia. She was described as a monster and as Australia's worst female serial killer, the most hated woman in Australia. You know, what's happened in this family? There's no doubt Kathy had a difficult life long before she ended up in jail. Kathleen Britton lahir pada 14 Juni 1967 di Sydney, Australia. Sejak kecil, ia mengalami kehidupan yang menyedihkan. Ketika ia berusia 18 bulan, ayah kandungnya, John Tevye Britton, ditangkap untuk menjalani hukuman penjara selama 15 tahun sebelum sang ayah dideportasi ke negara asalnya, Inggris, atas kasus pembunuhan pada istrinya, Kathleen Mary Donovan, ibu kandung Kathleen. Kathy told me that her father had her mother, which is how she ended up in the foster care system. When her mother left in a fight, he went after her, he begged her to come back. When she refused, eventually he stabbed her 24 times. Sejak saat itu, Kathleen menjadi anak asuh negara yang diasuh di tempat pengasuhan yang berpindah-pindah, hingga akhirnya ia ditempatkan di tempat pengasuhan permanen hingga ia dewasa. Dan di tempat pengasuhan inilah ia memiliki kakak angkatnya, Libon. Saat ia berusia 17 tahun, Kathleen meninggalkan sekolah dan menikah dengan Craig Gibson Folbig pada tahun 1987. Dari pernikahan mereka, pasangan ini memiliki 4 anak. Tetapi selama 10 tahun, satu demi satu, anak mereka meninggal secara tiba-tiba di masa usia bayi. Dua tahun setelah Kathleen dan Craig menikah, mereka dikaruniai bayi tampan yang sehat yang lahir pada 1 Februari 1989. Dan mereka memberinya nama Caleb Gibson. Tetapi pada suatu malam, Kathleen menemukan bayinya telah meninggal di usia yang baru 19 hari. Caleb's cause of death was determined at autopsy to be sudden infant death syndrome. A sudden death of an infant under 1 year of age, which remains unexplained. Kematian bayi Caleb dikaitkan dengan SIDS, yakni sindrom kematian bayi mendadak. Setahun kemudian, pada tanggal 3 Juni 1990, Kathleen dan Craig mendapatkan anugerah yang membahagiakan dengan lahirnya anak kedua mereka, seorang bayi laki-laki yang mereka beri nama Patrick Allen. Selama 3 bulan setelah Kathleen melahirkan, Craig membantu istrinya untuk merawat bayi mereka. Tetapi pada 18 Oktober 1990, Craig terbangun oleh teriakan istrinya. Ia segera menghampiri ke kamar bayi mereka dan melihat Kathleen tengah berdiri histeris di samping tempat tidur bayinya, sambil mengatakan bahwa bayi Patrick tidak bernafas. Patrick developed severe brain damage stemming from that life-threatening event. And I think that ultimately led to a seizure disorder. Namun beruntungnya,
bayi Patrick masih bisa diselamatkan. Hingga 4 bulan kemudian, pada tanggal 18 Februari 1991, Kathleen menelpon Craig di tempat kerjanya untuk memberitahunya bahwa bayi Patrick telah meninggal. Setelah kehilangan kedua anak mereka, pasangan ini kemudian pindah ke Thousand, New South Wales, sebuah daerah di pinggiran kota, untuk memulai hidup baru mereka dan menyambut bahagia akan kehadiran bayi cantik mereka yang lahir pada 14 Oktober 1992 yang diberi nama Sarah Kathleen Folbig. Namun lagi-lagi pasangan ini kembali berduka. Pada tanggal 29 Agustus 1993, bayi Sarah meninggal di usia 10 bulan yang kembali dikaitkan dengan sindrom kematian bayi mendadak atau SIDS. Sarah's death was determined to be a sudden infant death syndrome case. Untuk menghapus air mata kesedihan atas meninggalnya bayi ketika mereka, pasangan ini mulai menata hidup mereka dengan kembali pindah ke Singleton pada tahun 1996. Dan setahun kemudian, pada tanggal 7 Agustus 1997, pasangan ini dianugerahi kembali bayi cantik yang mereka beri nama Laura Elizabeth Folbig. Got you, Mummy's got you. Is she? You being a cutie? Bayi cantik Laura menjadi harapan dan kebahagiaan Kathleen dan Craig dalam memulai kehidupan baru mereka. Hello, Auntie Lee. Uncle Ted. Laura was special. She was more of a person. She wasn't just a baby. And she was adored by everyone. She was a beautiful little kid. Craig begitu menyayangi bayi Laura. Begitupun Kathleen. Don't leave me alone. I'm not going to leave you here. I'll just stay here. Ia sungguh menjaga dan merawat bayi Laura dengan sangat baik. But we were really scared that something was going to happen to Laura. Namun, lagi-lagi, kebahagiaan keluarga Folbig tidak berlangsung lama. Setelah bayi Laura dinyatakan meninggal di usia 18 bulan akibat SIDS atau sindrom kematian bayi mendadak yang tidak dapat dijelaskan. Laura suffered from a cold-like illness during the week prior to death. She ultimately was found to have myocarditis at autopsy, and that's typically caused by a viral infection. Pada otopsi, awalnya patologi forensik Dr. Allen menemukan bahwa Laura memiliki infeksi jantung yang dikenal sebagai myocarditis yang berpotensi fatal. Tapi setelah mengetahui 3 bayi lainnya juga meninggal, dia memutuskan penyebab kematiannya tidak dapat ditentukan. When Laura died, she was aged about 18 to 20 months. And that's just far too old for that death to be called sudden infant death syndrome. Yang selanjutnya, ia melaporkannya pada polisi. Alan Carla did a thorough examination of Laura's little body. And this is the 4th child in his family. And he said, well, I can't say to you 100% that Laura wasn't suffocated. The common view from the DPP and from other groups was, yeah, it looks suspicious, yeah, we think she did it, but basically you'll never prove it. Probably because of the circumstantial nature of the case. There've been no smoking gun. Kematian bayi Laura sekaligus menjadi derita berkepanjangan dan kesedihan yang nyata bagi Kathleen. Bisa dibayangkan, di saat ia tengah berduka atas kehilangan keempat bayinya, pada tahun yang sama, suaminya sendiri telah melaporkannya pada polisi dengan dakwaan pembunuhan. When we received a phone call from Craig, he wanted to have a talk about things. Craig had told us that Kathleen continually became stressed with the children. And then finally, he said, my wife keeps a diary, and they're suspicious. Do you know what sort of person would kill
4 children? I have no comprehension, and I don't even want to think about it. Kathy, did you kill Caleb? No! Did you kill Patrick? No! Did you try to kill Patrick on that near-miss episode? No! Did you kill Sarah? No. And did you kill Laura? No. Dr. Carla's opinion that myocarditis was unlikely to have been the cause of Laura's death was supported by other medical experts in the trial. Dr. Carla and others considered that rather than the expression SIDS, a better description of the causes of death would have been undetermined. Ultimately, I decided that there was a reasonable prospect of conviction. Yang kemudian Kathleen ditangkap pada April 2001 dengan ancaman hukuman penjara seumur hidup. Dan kakak angkatnya turut memberikan bukti yang memberatkannya. 4 children just did not die by themselves. They died at the hand of their mother. And she was supposed to be there to protect them and love them and look after them, and she didn't. Tetapi sang suami, di mana sang suami membantu polisi dalam mengembangkan kasusnya, ia juga menyerahkan jurnal dan buku diari istrinya kepada polisi. Dan tulisan-tulisan jurnal Kathleen tersebutlah yang digunakan jaksa sebagai bukti kesalahannya dan memicu sentimen publik. The diary entries were open to the interpretation that these were the private confessions of a guilty person. Why else would she write that her child had left with a bit of help? Like many, I was shocked by what I read in the diaries. And I did feel that there was good reason to be concerned about whether Kathleen Folbig had killed her children. Sejak penangkapannya, Kathleen kemudian dicap wanita jahat di media. This was a woman accused of killing her 4 children, and if found guilty, she would be Australia's worst female serial killer. Ia menjadi sasaran kebencian masyarakat yang begitu meledak, dan hanya sedikit saja yang percaya bahwa ia tidak bersalah. Salah satunya adalah sahabat dekatnya yang telah berteman sejak mereka di sekolah dasar, Tracy Chapman. In terms of whether I've ever thought Kath killed her children, the person I know would never have done that. Ia tidak hanya sebagai sahabat yang mempercayainya, namun ia juga menjadi satu-satunya orang yang setia mendukung Kathleen. Sepanjang Kathleen berada di penjara, Tracy lah yang selalu rutin pergi menjenguknya di penjara. Dan hampir setiap 2 hari sekali, kedua sahabat ini selalu berbicara di telepon. Dalam proses pengadilan Kathleen selama 7 bulan dan sebanyak 70 kali pertanyaan yang sama, Kathleen tetap bersikukuh bahwa dirinya tidak bersalah. Kathleen Megan Folbig has pleaded not guilty to murdering the children. I went to the trial. It was 7.5 weeks of emotionally wrenching evidence. Supreme Court heard today how a woman accused of slapping her 4 children kept a diary detailing her dark moods. The Crown's theory was that Kathleen Folbig killed each child in a moment of uncontrolled anger and then immediately raised the alarm in perhaps remorse at what she had done. Well, you say, I knew I was short-tempered and cruel sometimes to her. Yes, I was short-tempered. I was irritable, I was cranky. And cruel. Not as in an action, no. And she left with a bit of help. You mean she died, don't you? She died, yes. With a bit of help. From God, fate or something else, not me. The Crown says the accused put each of her children to death. She either deliberately killed them or wanted to render them unconscious to, in effect, put them to sleep. The defence countered by saying that she was a loving mother and there was a lack of physical evidence that those children had actually been slaughtered. If one were to attempt to slaughter a
healthy, robust, normal 18-month-old child, you would expect, I think, reasonably, that this infant would put up a struggle. This struggling would be expected to, I think, give rise to some injuries. In Laura's case, there weren't any such signs whatsoever. And of course, I'm not privy to all the other evidence that was heard by the court during the trial. But on the basis of the medical evidence alone, I think this case certainly needs to be re-examined quite carefully. Tetapi di persidangan pada tahun 2003, tidak ada keraguan dalam benak juri untuk menyatakan bahwa Kathleen bersalah. To the case of Kathleen Folbig, found guilty of killing her 4 infant children. I was very upset, but pleased that they found her guilty. That would have been absolute shock, because the whole time Kathy did not want to go to jail, and I'm afraid that's where she is, and she's going to be there for a long time. A jury could well be satisfied that there was no natural cause of death for each of the 4 children. Kathleen dinyatakan bersalah atas kematian 4 bayinya, Caleb, Patrick, Sarah, dan Laura. Meskipun tidak ada bukti secara langsung atas tuduhan terhadapnya. There was the husband, the diaries, the police witnesses, the medical expert. Dr. Culler's evidence was perhaps the most important medical evidence at trial. Dr. Culler had conducted the autopsy on Laura. They find physical evidence of myocarditis. They don't find physical evidence of smothering. That doesn't mean that smothering didn't happen. And it doesn't necessarily mean, I would suggest, that the myocarditis alone was the cause of death. It's important to note that while multiple cot deaths may be a rare event, so also will be multiple homicide. Dan dia dijatuhi hukuman selama 40 tahun penjara. Namun, hukuman Kathleen kemudian dikurangi di tingkat banding menjadi 30 tahun. Hukuman massa tanpa pembebasan bersyarat selama 25 tahun. Tracy sangat terkejut dengan vonis yang diberikan pada Kathleen di pengadilan, karena baginya tidak ada satupun bukti yang masuk akal. Kini, Kathleen Folbig berada di penjara dan menjadi sasaran bagi narapidana lainnya karena sifat tuduhannya dan dicap wanita paling jahat di Australia. It's horrible to look at the media and see the titles of Australia's worst serial killer, child killer. Sehingga selama 2 tahun pertama hukumannya, Kathleen diisolasi dari narapidana lainnya. Sahabat setianya, Tracy Chapman. Ia benar-benar merasakan kepedihan yang nyata melihat temannya harus berada di balik jeruji besi dengan waktu yang sangat lama atas perbuatan yang tidak dilakukannya. Sejak saat itu, ia segera bergerak membawa serta teman-temannya tanpa lelah memperjuangkan agar segera diadakan penyelidikan ulang yang serius atas kasus tersebut. Tim hukum Kathleen Folbig yang juga sejak awal memiliki keraguan atas keputusan juri yang memvonis Kathleen bersalah. Mereka pun mulai bergerak. This is tragic. Not only has a woman lost her 4 children, but she has been labelled Australia's most hated woman, Australia's worst female serial killer, when there has been no evidence to ever support that. Untuk membatalkan kasus tersebut, tim hukum Kathleen Folbig merekrut beberapa ilmuwan baik di Australia maupun dari luar negeri. Namun karena kasus ini mendapatkan publisitas yang sangat besar hingga pemberitaannya ramai di seluruh dunia, yang kemudian selanjutnya ilmuwan dari berbagai negara di seluruh dunia yang berjumlah 90 orang turut berpartisipasi untuk melakukan sejumlah penelitian terkait kasus 4 kematian bayi Kathleen. Dan dalam membiayai penelitian tersebut yang memakan biaya besar, seorang pengusaha yang bernama Peter Yates tersentuh hatinya dan ingin melakukan sesuatu untuk mendapatkan keadilan bagi Kathleen.
ia menyumbangkan sejumlah uang dan mengumpulkan donasi dari para pengusaha lainnya untuk membiayai penelitian tersebut. Kisah Kathleen Folbig telah tersebar ke seluruh dunia. Kasus ini menjadi sorotan publik dan media yang lebih besar daripada kasus kejahatan lainnya di Australia. Apalagi setelah dia dihukum pada tahun 2003, di mana tidak sedikit yang mempertanyakan bagaimana itu bisa terjadi. Seorang ibu dihukum atas kejahatan tanpa ada bukti jelas atau tanpa ada bukti langsung. Karena hal tersebutlah kemudian muncul tim pendukung yang luar biasa yang telah berkumpul bersama dalam beberapa tahun untuk mempromosikan kasusnya dan untuk berargumen bahwa pada kenyataannya Kathleen tidak bersalah atas kejahatan yang menyebabkan dia dihukum. Tim pendukung ini beranggotakan para pengusaha, para pengacara, dan para akademisi. Dr. Emma Cunliffe dari University of British Columbia, yang juga seorang penulis sekaligus seorang akademisi pertama yang serius mempertanyakan tentang hukuman Kathleen. Ia meyakini bahwa sebagian besar bukti di persidangan tidak dapat diandalkan. Pengacara Isabel Reid merasa tersentuh atas kasus yang menimpa Kathleen, yang ia yakini bahwa Kathleen yang telah dihukum adalah sebuah kesalahan. Lalu ia mulai mengunjungi Kathleen di penjara, kemudian sering menemuinya untuk membahas apa yang terjadi dengan proses hukumnya. Kathleen Folbig has been in jail now for 15 years for the murder of 3 of her children and manslaughter of 1. The evidence against her was entirely circumstantial. We'll go through what's happening with the legal process. In 2013, I gathered together the great legal minds in Newcastle and started researching and looking into it. Tim hukum ini kemudian menulis surat pada para ilmuwan yang ternyata ditanggapi dengan sangat luar biasa. Salah satunya dari Profesor Stephen Kortner. Ia adalah mantan Direktur Institut Kedokteran Forensik Victoria. Dia memiliki reputasi mendunia sebagai ahli patologi forensik. In my view, this case was never strong enough to justify a prosecution, let alone a conviction. Concluded that there was no evidence that any of the 4 Folbig children had been killed, let alone any evidence that they were smothered, which was the allegation at the trial. I've been asked by ABC to provide an opinion on the report prepared by Professor Stephen Kortner from Melbourne. Fundamentally, I'm in agreement with Professor Kortner in that all 4 of these child deaths could be explained by natural causes. Profesor Carola Vinuesa, seorang ilmuwan genetika asal Spanyol yang memenangkan penghargaan Sains Australia, kemudian direkrut untuk meneliti apakah ada kesalahan yang mungkin bisa menjelaskan atas kematian anak-anak Kathleen. But she's always claimed her innocence, so I think for her to see that there are scientists or medically trained and still thought there was a point in trying to find and prove if there was a genetic cause, try to uncover it, was quite important. Dukungan para ilmuwan menjadi amunisi semangat dalam menguak kebenaran atas kematian keempat anak-anak Kathleen. Langkah penting pertama adalah mengumpulkan DNA. Sang ayah dari anak-anak tersebut, Craig, menolak. Tetapi pengujian ini tetap bisa dilakukan dengan mengambil sampel air liur dari Kathleen yang berada di penjara Silverwater. Profesor Carola bersama tim ilmiah segera bekerja sama untuk melakukan analisis secara paralel agar tidak ada satu hal pun yang dapat terlewatkan. Dan hanya dalam beberapa minggu saja, ternyata hasilnya telah muncul. Mereka telah menemukan mutasi genetika langka
yang dapat menyebabkan aritmia jantung dan serangan jantung. Mutasi inilah yang dikaitkan dengan kematian mendadak yang tidak terduga. Ini adalah penemuan pertama yang luar biasa. Tetapi, bagaimana Profesor Carolla mendapatkan sampel anak-anak yang telah lama meninggal? So that was interesting and tricky. We had to resort to the neonatal screening cards that are taken routinely from heel prick blood samples and stored as just dry spots of blood. Hasil penelitian Profesor Carolla dengan ahli genetiknya telah menunjukkan bahwa putri Kathleen, Sarah, dan Laura mewarisi mutasi genetik mematikan dari ibu mereka. And these mutations could provide perhaps a reasonable explanation of their deaths. Tracy Chapman melihat hasil ilmiah tersebut akan menjadi kartu kebebasan untuk sahabat dekatnya, Kathleen. Oh, relief, my friend's not a serial killer. Surely everyone will say that now. But on the other side, 2 people have still lost 4 children. Namun, Kathleen semakin merasa hancur oleh penemuan genetika ini. Even though we know she didn't kill her children, even though she knows she didn't have a hand in killing her children, she carried a genetic mutation that has done just that anyway. Do you know what I mean? So that's a very difficult thing to grapple with emotionally. And we've talked about that a lot since we've found this out. Sementara mengenai kedua putra Kathleen, Profesor Carolla dan timnya mengonfirmasi bahwa kedua putranya tidak memiliki mutasi gen jantung. Tetapi luar biasanya, mereka menemukan jenis mutasi lain pada gen yang terkait dengan epilepsi fatal. Dan kelainan tersebut diturunkan dari ayah dan ibunya. Dari hasil pengujian tersebut, masih dilakukan pengujian lagi untuk mengetahui seberapa mematikan mutasi yang ditemukan pada anak-anak Kathleen. Dalam pengujian tersebut yang dipelopori oleh Profesor Carolla, menyertakan 30 ilmuwan di seluruh dunia turut berpartisipasi, yang kemudian kini bertambah hingga sekitar 90 ilmuwan dan praktisi medis terkemuka dan dikenal paling cerdas di seluruh dunia, turut memberikan terobosannya. With a mutation in the exact same calmodulin residue as the Folbig children, and sadly and unfortunately in that family, that mutation had caused the death of a child, a 5-year-old child, and a cardiac arrest in his sister. Now, when those things happen, one has to really take that mutation very seriously. Hasil pengujian para ilmuwan tersebut turut diperkuat oleh temuan 2 ilmuwan dari Universitas Aalborg, Denmark, yang turut melakukan pengujian. If you disturb the calmodulin function, you have a really high risk of causing the heart to stop. So that means that you will die. So sudden cardiac arrest. We could see this looked significant and it might have a huge impact for the Folbig case. So based on what we can see in the lab, the mutation is the likely cause of the death of the 2 children. Dengan hasil penemuan para ilmuwan tersebut, membuat mereka benar-benar yakin bahwa kematian keempat anak-anak Kathleen adalah penyebab alami karena mutasi gen yang sangat langka. We thought, this is it, we have it. We just need to provide this report. We've nailed it. The evidence is much clearer now. Kemudian sekelompok ilmuwan terkemuka ini yang kini berjumlah hampir 100 orang yang tergabung dalam tim pendukung kebebasan Kathleen yang berjumlah 158 orang, termasuk para pengusaha, pengacara dan akademisi. Mereka mengirimkan petisi kepada Gubernur New South Wales pada 4 Maret 2021 yang meminta agar Kathleen Folbig dibebaskan dari penjara. There is a requirement
now that justice be done and inquiry be held. What the petition is ultimately asking for is the release of Kathleen Folbig from jail. I have looked at the petition that Mrs. Folbig has lodged. I've looked at the reports that have accompanied that petition. I remain of the view that the jury was correct. But having looked at that material, I think that another jury, even taking into account the material that has now been produced, could and would still be satisfied beyond reasonable doubt of her guilt. If the conviction is quashed and she's released, I will take it as a huge miscarriage of justice, because I'm of the opinion that yes, she did it. Pada awalnya, Jaksa Agung yang sedang menjabat pada saat itu menyatakan bahwa tidak ada keraguan atas keputusan persidangan terhadap Kathleen. Inquiry into the conviction of Australia's worst female serial killer, Kathleen Folbig. She's been petitioning for a review of her case, arguing the medical evidence was flawed. Has decided that there is no reasonable doubt of Ms. Folbig's guilt. In particular, Ms. Folbig gave oral evidence at the inquiry, and he found that that evidence was basically a pack of lies and a pack of obfuscation, trying to disguise the real truth that she killed her 4 children. Tetapi kemudian, pada 19 Mei 2022, ia mengumumkan untuk melakukan penyelidikan yudisial yang kedua. The petition appears to raise a question of the evidence that led to Ms. Folbig's convictions in 2003. An inquiry is going to cost several $1 million, but that's money worth spending if someone's liberty and conviction are at stake. But I had to get that right and get that legal advice to do that. Inquiries underway focused on new scientific evidence. 2 eminent paediatricians testified today that it was likely Kathleen Folbig's children died of natural causes. Penyelidikan yudisial kedua mulai dilaksanakan. Ilmuwan terkemuka dari luar negeri terbang menuju Australia untuk membantu menemukan jawaban. We came here to explain what we see from our scientific perspective. Tetapi argumen utama jaksa penuntut dalam persidangan tahun 2023, mereka masih meragukan karena secara statistik tidak mungkin begitu banyak anak Kathleen yang meninggal secara tidak sengaja. Sebagai pertimbangan, jaksa mengutip konsep hukum yang kini justru didiskreditkan, yang disebut sebagai hukum Meadow, yang mengatakan bahwa 1 kematian mendadak bayi adalah tragedi, 2 kematian menjadi mencurigakan, dan 3 kematian bayi adalah pembunuhan. Selain itu, mereka juga tidak pernah mendengar ada kasus seperti ini di dunia. Their expert witnesses testified they did not know of another single family in the world where 3 or more babies died suddenly of natural causes. That comment means lack of knowledge. I'm sorry, that was a mistake. This is very likely cause of death of the Folbig children, either one or more of the children. It still permeated the original trial and the recent inquiry, the idea that 4 deaths in a family is just too rare. Well, we know it isn't. These things happen. Tetapi Profesor Peter Schwartz, pemimpin dunia dalam genetika kardiovaskular yang berbasis di Italia, ia telah menyusun daftar 74 nama dari keluarga yang menderita mutasi mematikan dari berbagai negara di seluruh dunia. So when you're dealing with a very rare disorder, a registry is of fundamental importance. Not a single doctor can see patients with a rare disease in sufficient numbers. The cutest, happiest kid. And one morning, I was so excited that he was sleeping late for once in his life. But I went into the bedroom. When I went to kind of roll him over, it was very obvious that he was gone. And the
I just didn't understand. I mean, it's just a complete state of shock. That's not something you ever expect. The worst feeling. And it was an officer from Children and Family Services Department. And he said, "I've come to remove the baby from the house." And I said, "No." And he said, "Yes, until it can be proven that his parents didn't do him any harm." And I said, "You can't do that. They just lost their son. You can't take their baby." Keraguan jaksa penuntut atas kematian penyebab alami karena mereka berpikir bahwa tidak ada gejala yang menyertai kematian anak-anaknya. Dan Kathleen sebagai ibu tidak terpengaruh secara signifikan oleh mutasi tersebut. 25% of the infants who die in the registry die during sleep. It's as simple as that. Difficult to imagine. I mean, is it impossible that they were murdered? No, it's not. It's not impossible. But certainly, if you find in a family a child or an infant who died suddenly and unexpectedly, and you find a mutation that causes sudden death, that should be the medical diagnosis. Sejumlah pembuktian dari para ilmuwan terkemuka dunia tampaknya tidak benar-benar bisa meyakinkan tim jaksa penuntut. Knowing what this mutation is, it just seems crazy to me that she could be blamed for it. You know, this is a mutation that causes the heart to stop. So it's hard for me to imagine that that evidence wouldn't be taken into account. She's not standing there screaming all the time, "I've been wrongly done." That's not Kathy's way. She would rather sit there, go through due process, and let the world see that they made a really big mistake. If the objective truth is that Mrs. Folbig did not kill one or more of her children, then she is suffering unjustifiably. The problem is knowing what the objective truth is. And in this case, that is taken to be that she did kill them. I am not persuaded that the jury got it wrong. Mereka mulai menempatkan buku harian Kathleen sebagai faktor utama yang dianggap sebagai ungkapan pengakuan bersalahnya. Di mana dalam buku harian Kathleen, ia banyak menuliskan tentang penyesalan dirinya sebagai ibu yang buruk yang menyebabkan anak-anaknya meninggal. What you had done before was wrong. I didn't do anything before. I don't know why any of my children died, but I didn't kill them. Dalam penyelidikan terbaru ini, buku harian yang kontroversial tersebut telah dinilai secara profesional menggunakan alat FBI dan CIA untuk menentukan makna sebenarnya. Read the entire diaries and you'll think, what? Tim hukum telah mengirimkan buku harian Kathleen pada Dr. James Pennebaker di Texas, Amerika Serikat. Ia adalah seorang profesor psikologi terkenal di dunia. And then it looks to see what type of word each one is. So we can get a sense of the percentage of words that are, say, emotion words. Pertanyaan utama adalah, apakah dalam buku harian tersebut dapat diambil kesimpulan bahwa Kathleen telah mengakhiri hidup anak-anaknya? There was certainly no premeditation for murder. There was no evidence for some kind of deep-seated hostility. This is not the writing of somebody who's devious, who is certainly planning to kill anyone. I don't think she'd be very good at chess, for example. I can say, from a probabilistic perspective, I doubt that she is. You need to weigh the genetics. You need to weigh the language. You need to weigh all of this and stand back and use all of the evidence. Ahli lain dari psikolog kemudian diminta untuk memberikan tambahan pandangannya mengenai isi dari buku harian Kathleen. It seemed that it was more probable to me that the diaries were an expression of grief rather than an admission of guilt. Well, when I first heard about the story of what happened to Kathleen, I didn't sleep that night. It truly gives me a pit
in my stomach because losing a child is, every parent's worst nightmare. And to be jailed for so many years for it, on top of losing her children, it's really hard for me to even try to comprehend how much that must hurt. Saat penyelidikan berakhir, penasehat hukum Sophie Callan menyampaikan pidato penutupnya. Your Honour, the ultimate submission of counsel assisting is that on the whole of the body of evidence before this inquiry, there is a reasonable doubt as to Ms. Folbig's guilt. Akhirnya, Direktur Penuntutan Umum mengakui bahwa bukti-bukti baru dalam penyelidikan kedua tersebut menyimpulkan adanya keraguan yang sangat wajar. Dengan pengakuan tersebut, para pendukung Kathleen Folbig berkampanye. Mereka meminta agar Kathleen segera dibebaskan. Justice for Kathleen Folbig! When do we want it? Now! 20 tahun setelah ia dipenjara karena mengakhiri keempat anaknya, Kathleen Folbig terus memecah belah bangsa, di mana banyak orang yang meyakini ia adalah seorang monster yang layak hidup di balik jeruji besi. Tetapi bagi sebagian orang lagi, Kathleen adalah korban tragis dan kegagalan keadilan yang monumental. Lalu beberapa minggu kemudian, Jaksa Agung yang baru segera mengadakan konferensi pers. I have reached the view that there is reasonable doubt as to the guilt of Ms. Folbig for each of those offences. A woman who spent 20 years in jail and a family that never had a chance. So you'd not be human if you didn't feel something about that. She was dubbed Australia's worst female serial killer, convicted over the deaths of her 4 children. But today, Kathleen Folbig is a free woman. Ya, akhirnya pada 5 Juni 2023, Kathleen Folbig secara resmi dibebaskan. Tonight, all smiles and at home, Kathleen Folbig free after 20 years of hell. Sahabat setia Kathleen menyiapkan rumah untuk Kathleen tinggal sementara waktu di sebuah daerah pedesaan di tanah pertanian yang luas milik sahabatnya, Tracy Chapman. Dan secara eksklusif, media turut meliput momen mengharukan ketika Kathleen pertama kali menghirup udara bebas saat bertemu dengan sahabat setianya, Tracy. Oh my god. My stinky shoes are device. We didn't get our steak for dinner, which was a bugger. So we've had pizza last night. We've had a bit of a flashback to 20 years and slept in a real bed last night. So she said it was the first time she's been able to sleep properly in 20 years. Hello, this is Kathleen. I'm extremely humbled and extremely grateful for being pardoned and released from prison. My eternal gratitude goes to my friends and family, especially Tracy and all of her family, and I would not have survived this whole ordeal without them. The last 20 years I have been in prison. I have forever and will always think of my children, grieve for my children, and have missed them and love them terribly. Thank you. It was what we believed was an innocent woman who'd been in jail for 20 years. It appeared to be a real miscarriage of justice. The big question being asked now is, did the legal system fail Kathleen Folbig? Akibat dari kesalahan hukuman terhadap Kathleen, negara memberikan uang kompensasi sebesar $2 juta Australia atau sekitar 22 miliar rupiah. Tetapi pengacara Kathleen serta anggota parlemen Partai Hijau menilai jumlah tersebut merupakan penghinaan moral dan tidak etis. Karena sistem keadilan yang merugikan Kathleen, di mana saat ia telah kehilangan 4 anaknya, ia juga telah menjalani 20 tahun hukuman penjara. Belum lagi namanya yang tercoreng secara meluas
yang dicap sebagai pembunuh berantai wanita terburuk di Australia. The system has failed her at every step. Instead of trying to understand why her children died, we threw her in jail, locked her up, called her Australia's worst female serial killer. I mean, how would any of you feel to have that happen to you? Besaran kompensasi tersebut tidak mencerminkan besarnya rasa sakit, penderitaan yang dialami Kathleen, dan betapa besarnya dampak yang ditimbulkan terhadapnya. We are just so delighted for Kathleen, a poor, innocent woman who spent 20 years of her life being incarcerated for doing something that she never did. It is not going to bring back 20 years of being incarcerated, 5 years of which were predominantly in solitary confinement. Hope is a better virtue. Selain itu, jumlah kompensasi tersebut tidak cukup untuk menutupi penghasilan Kathleen dengan gaji penuh waktu selama 20 tahun. Apalagi bila dibandingkan dengan kasus hukuman salah yang pernah ada di Australia. Seperti yang terjadi pada kasus Lindy Chamberlain. Pada tahun 1992, ia menjalani hukuman yang salah selama 3 tahun di penjara. Dan ia mendapatkan uang kompensasi sebesar $1,7 juta. Kemudian pada tahun 2019, David Ismond menjalani hukuman yang salah selama 19 tahun di penjara dan ia mendapatkan $7 juta Australia atau sekitar 77 miliar rupiah. Sementara Kathleen yang telah dipenjara paling lama selama 20 tahun, ia hanya mendapatkan sekitar 22 miliar rupiah. Kebebasan Kathleen Folbig ternyata tidak disambut bahagia, apalagi rasa penyesalan dari mantan suaminya, Craig Folbig. Ia tetap meragukan jika Kathleen tidak bersalah atas kematian 4 anak mereka, hingga Craig meninggal pada tahun 2024 lalu. Kendati demikian, Kathleen beruntung memiliki teman setia seperti Tracy Chapman yang selalu berada di samping Kathleen dan mendukungnya selama ini. Hingga saat ini, persahabatan sejati mereka menjadi inspirasi bagi banyak orang. Nama Kathleen kini telah bersih kembali. Ia mulai menjalani kehidupan baru yang penuh harapan dengan menerbitkan buku tentang kehidupannya dan juga sahabat sejatinya. Dan pada September 2025, Kathleen mulai melakukan tur pers nasional. Bagaimana menurut Sobat Kay semua? Silahkan berbagi pendapatnya secara bijak ke dalam kolom komentar. Dan berikut referensi dalam kisah nyata Kay Channel kali ini. Serta nantikanlah kisah nyata selanjutnya yang berbeda hanya di YouTube Kay Channel, membuka jendela dunia. It's always a good